kita kerina perpulungen kekelengen kami i bas Tuhan. I bas keleng ate Dibata si ngarak-ngarak kerina kegeluhenta. Jumpa ka kita mulihi lako banci radu ras kita ersikap. Sebab i bas ngorati Kata Dibata enda kita perlu tetap ibenahi ras isampati Kesah Si Badia si mpengasup kita nggeluh bijaksana ras erpengangkan i bas ngorati ras ndalanken Kata Dibata. Kekelengen kami kerina, mari lebe sipesikap kerina kegeluhenta, perukurenta ersada kita i bas pertotonta. Ngataken bujur kal kami i bas keleng ateNdu, Tuhan. Pimpin kami salu kuasa ras kebenarenNdu, gelah ngasup kami ngangkai ras ngaloken KataNdu sebagai jaminan kebenaren si ngasup kami ngelakokenca i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amen. Perpulungen kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, mari sibuka Kitab Yesaya pasal 30 ayat 19 seh ku bas ayat 26. Kata enda mari ras-ras kita mperdiateken ras ogeken kami man banta kerina. O kam bangsa si ringan i Jerusalem, lanai kam pagi tangis, Tuhan perkuah kap. E maka adi tangis kam man baNa mindo penampat, ialoiNa nge kam. Tuhu Tuhan me si erbanca kam mentasi paksa-paksa kiniseran si mberat, tapi Ia jine kap ras kam i je lako ngajari kam, e maka lanai kam perlu ndaram-ndaram kerna Ia. Adi nilah kam ku kawes ntah ku kemuhen i bas dalan si e nari, ibegindu me sorana arah pudindu nina, "Arah enda kap dalan, ikutkenlah." Ibuatndu me gana-ganandu si ilapisi alu pirak ntah emas, jenari iambekkenndu ku kubang janah nindu, "Olanai ko kuidah." Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturasa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbal-mbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras keldendu si nenggalai jumandu ndat gagaten si mbur ras si mecilena. Tupung benteng musuhndu italuken, janah rayatndu ibunuh i bas wari e ka lau maler i bas tep-tep deleng ras uruk-uruk nari. Bulan bali har-harna ras matawari, janah matawari pitu kali terangna asa biasana. Bali ras terang pitu kali ipepulung jadi sada. Si enda jadi tupung Tuhan maluti ras pepalem luka-luka si bahan Tuhan man bangsana. Enda me Kata Dibata si iogeken kami man banta. Erpalasken Kata Dibata enda tema ipeseh man banta kerina kekelengen kami, e me kap, Tuhan si perkuah ngajari kita. Syalom ras mejuah-juah man kerina kekelengen kami. I bas kita ngaloken sada kesempaten si berharga. Adi ngerana kita tentang belajar, kita selama hidup di dunia ini selalu butuh persiapan arah pembelajaran. La lit kita tamat sekolahta i bas kita ndalani sekolah kegeluhen. Kita tetap belajar tentang kehidupan itu seutuhnya. Engkai maka bage? Erkiteken situasi gundari sada detik ke depan tidak akan tahu kita apa yang terjadi. E maka ibereken sada pertenget man banta i bas ndalani setiap kesempatan kehidupan, ula melantar, ula terlalu percaya terhadap situasi yang ada. Kita perlu metenget, berjaga-jaga, dan kepercayaan kita satu-satunya hanya kepada Tuhan. E maka i bas kita ngaloken Kata Dibata, i bas kita memasuki bahan perpulungen jabu-jabuta. Adi kita belajar di dalam kehidupan kita, banci saja sumberta belajar kai? Si pertama, realita dan fakta kehidupan yang ada. Si peduaken, pengalaman kehidupan kita. Enda melala kal dalinta erlajar. Jadi adi e ikataken tempat pembelajaran, apa yang kita hadapi dan rasakan i bas kita ndalani kegeluhen enda, buat makna positif si membangun jiwata. Buat pelajaran penting si erbahanca kita banci membedakan dengan situasi yang tidak baik itu menjadi situasi yang lebih baik dari sikap kegeluhen. Enda me dat kita dalam proses pembelajaran. E maka pengalaman kegeluhen enda me sekolah kegeluhen si idat kita. Lebih penting lagi daripada pembelajaran si terjadi e, kita kerina nggeluh, kai pe usaha si ilakoken kita, kita butuh pembelajaren si rehna i bas Dibata nari. Menempatken kegeluhen bijaksana bas doni enda, kita tetap perlu iajari Dibata si ngerunggui kegeluhenta, si negu kita, si erbanca kita mapan menempatken sikap yang seutuhnya, yang sebenarnya nggeluh i bas doni enda. Enda hanya sebagai tare-tare bintang guna memasuki teks kita, i bas kita memasuki bahan PJJ-nta enda. Sada hal si idah kita erpalasken perikopta enda, kekelengen kami, adi sinen erpalasken ayat 19. Ayat 19 enda nuduhken bahwa bangsa Israel si ringan i Jerusalem sangana menghadapi satu masalah dalam kehidupan mereka. Kai permasalahan bangsa enda? Tentu melala. Sebab adina sipilah-pilah sada-sada masalahna, enda tentu panjang sekali si man turinken. Artina kegeluhen bangsa enda tidak nyaman, kegeluhen bangsa enda merasa tersiksa ia. E maka situasi kegeluhen si membelenggu bangsa enda, apakah Tuhan tidak mau peduli? Peduli. Inti si angkatken kita arah ayat 19 menunjukkan bahwa i bas kegeluhen bangsa Israel ada masalah yang mereka hadapi yang cukup berat ketika itu. Jadi masalah si hadapi bangsa enda, erbahanca bangsa enda kote, erbahanca lanai ergegeh, erbahanca lanai lit semangat, bahkan pengharapan mereka hidup erkiteken serana kegeluhen si man nanamen ras si man dalanenken. Adi ndalanken kiniseran e, sada detik pe ndekah sang siakap. Apalagi itu bertahun-tahun terjadi i bas kegeluhenta. E enggo cukup ngalah kel ndalanisa i bas perbeben nggeluh. E maka i bas ayat 19 selanjutna ikataken i jenda erpalasken pemberitaan Yesaya, e maka labo banci tangis e ndungi permasalahan. Tapi dalam segala keluh kesah dan pergumulan hidup, Yesaya ngatakensa, "Tangis kam janah erlebuh ku Tuhan." Artinya, ada satu hal yang perlu diperbaiki i bas konsep kegeluhen kalak Israel, kembalikan kedaulatan Allah e i bas kegeluhen bangsa enda. Kai pe pergumulenndu, enda kerina endesken man Dibata. Enda sada pengajuk si ibereken Yesaya man bangsana. Bage ka pe kekelengen kami, i bas ayat 20, Yesaya ngajuk membuka mata rohani bangsa ini. Mbukaken pengarapen bangsa enda, gelah bangsa enda i bas mentasi paksa-paksa kiniseran, ula jadiken e sebuah hukuman dari Tuhan. Tapi Yesaya ngatakensa bahwa segala sesuatu kiniseran-kiniseran kegeluhenndu, enda kerinana diizinkan Tuhan, gelah arah kiniseran e di dalam segala luka hidup bangsa ini, mereka menemukan kasih Tuhan. Sebab keleng ate Dibata e ku japa pe kam lawes, adi keleng ate Dibata e si ngkawali kegeluhen bangsa enda, subuk ku kawes, ku kemuhen, ke depan atau ke belakang, Tuhan kataken, "Arah enda dalan, ikutkenlah Aku." Berarti kai si iungkapken Yesaya ayat 20 menyatakan bahwa seruan Tuhan kepada bangsanya selalu ada. Seruan enda erbanca bangsa enda megegeh i bas Tuhan. Bage pe i bas ayat 22 kekelengen kami. I bas kam enggo nggejapken keleng ate Dibata si ngajari kam, seh me pagi paksana perubahan sikap kegeluhen e. Uga kita enggo nggeluh ras Dibata ras uga kita nundalken Dibata. Kerina si akapndu meherga sedekah enda iambekkenndu i bas kam nari. Enda me si iangkatken Yesaya mulai dari ayat 22 seh ku bas ayat 24. Kerina si akapndu meherga enda kerina genduari lanai kapndu perlu, ambekkenndu bas dirindu nari. Artina kerina kesalahen si lakokenndu i adep-adepen Tuhan, kembali berbaliklah kepada Tuhan. I bas berbalik kepada Tuhan berarti menunjukkan sikap pertobatan di hadapan Tuhan, ras kita jera i bas kai si lakoken si la payo i adep-adepen Tuhan, kita kembali mengikut jalan Tuhan dengan kerelaan hati dan melayakkan hidup kita arah keleng ate Dibata. Bage ka pe i bas ayat 25 seh ku bas ayat 26. Bukti bahwa keleng ate Dibata e la pernah terlambat man kalak si ikelengina, akan terjadi perubahan yang sangat signifikan ngarak-ngarak kegeluhen bangsa enda. Enda banci sioge i bas ayat 25 dan 26. Apa yang tidak bisa dibayangkan oleh manusia dari keterbatasan kita, terjadi i bas kuasa Tuhan si menunjukkan kemurahan ras kasih Tuhan menyertai bangsana. Arah kata enda ibabai kita kerina perpulungen kekelengen kami. Uga kita njadiken Tuhan e arah perkuah atena, kita mendapatkan pelajaran penting dan berharga i bas geluhta. Jadi pengalaman bangsa Israel enda, kita pe adi ngalaken perbeben geluh si mberat, ula pernah tadingken Tuhan. Adi sitadingken Dibata reh mberatna nari kal ngenca sikerajangenta. Tapi semakin berat persoalan hidup kita, semakin berseru kepada Tuhan. Semakin lebuh gelar Tuhan ras nggeluh i bas kebenaran kata Dibata. Sebab i jen kita menemukan obat yang sesungguhnya. Di situ akan diberikan hikmat kehidupan kepada kita tentang uga cara Tuhan ngajari kita kerinana. La pediat Dibata kita nggeluh sisada dalam segala pergumulan dan situasi hidup kita. Kasih Tuhan menopang kita. Pergumulan hidup yang berat itu tempat pembelajaranlah sijadiken sebagai sekolah kegeluhen. Dalam kesulitan dan pergumulan itu, sitemuken keleng ate Dibata si mpegegehi kita kerina. Jadi kata enda sangat menguatkan kita kerina perpulungen kekelengen kami. Sebab i bas kegeluhenta paksa genduari enda pe, kita tetap sekolah kehidupan. Kesulitan itu tetap ada, tapi bukan berarti dalam kesulitan kita Tuhan meninggalkan kita. Tuhan memantau kita. Tuhan melihat sejauh mana hati kita bersandar dan berharap dan mengimani Dia. I jenda me uga Dibata ngatakensa, "Enda dalanna, anakku, ikutken," nina. Marilah kita ikutkan jalan yang sudah Tuhan berikan guna sidalanken i bas kegeluhenta, alu encikep ras nggeluh i bas erpengarapen man Dibata. E maka i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda, lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami si pertama. Turikenlah uga pengertinta kerna perkuah ate Dibata i bas pengalaman kegeluhen enda. Adi situriken e melala kal si perlu situriken. Jadi adi perkuah ate Dibata, banyak hal yang akan kita nyatakan sebagai kesaksian hidup kita. Pakai penungkunen nomor sada enda kekelengen kami, bersaksilah kita bahwa di dalam kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata, banyak hal yang kita ungkapkan tentang perkuah ate Dibata nemani kegeluhenta. Silahkan, enda kari sisaksiken sebagai penguat kata enda sidalanken i bas geluhta. Penungkunen nomor dua, turiken uga carana ngisi kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta. Hak kita mendapatkan kemerdekaan adalah atas anugerah Tuhan man banta. Anugerah Tuhan si kin enda ialoken kita, siergaken, sitanggung jawapi, alu ndalanken perbahanen si mehuli, ula nilah i bas Dibata nari, alu kita megenggeng setia erkiniteken man baNa, mensyukuri segala kehidupan, itu jauh lebih baik dalam mengisi kemerdekaan. Gelah semakin ernanam kita, baik dampak kegeluhenta ku kalak si deban, bage pe dampak man dirita sendiri, uga kita tetap nggeluh i bas pimpinen Dibata. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, mari siperlengkapi tole i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. I bas Kam ngajari kami, mpersingeti kami, bujur Tuhan. Sampati kal kami ngergaken Kam ras ngertiken kata enda, gelah ergegeh kami guna ndalankenca. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.